Yo guys, welcome back to Keiko Channel. Balik lagi dengan gue Kenny, dan seperti biasa kita bakal lanjutin lagi permainan ujian 3 kita ya. Di sini gue langsung aja tekan continue. Gue bakal review sedikit di part sebelumnya. Itu kita udah sampai di penghancuran, alias kita udah menyelamatkan seseorang dari dunia manusia yang dia terjebak juga di dalam dunia mimpi. Dan kita nantinya bakal langsung ke dunia Lotus ya guys. Nanti kita langsung aja ke sana karena kita sebelumnya tinggal ke dunia Lotus. Dan penyebab dari kenapa orang-orang itu bisa tertidur dan masuk ke dunia mimpi itu karena katanya itu ada Black Seed Lotus. Makanya kita bakal masuk ke dunia Black Seed Lotus di dalam situ dan membangunkan banyak orang yang terjebak dalam mimpinya yang tidak bisa bangun kembali. So, gimana ceritanya? Nanti kita langsung aja main gamenya. Okay, guys. Okay, we back here. Gue langsung aja tekan R ya, karena kita akan langsung memasuki Lotuscape alias dunia Lotus, guys. Okay, lihat ini gambarnya juga udah berubah ya. Kalau yang tadi kan kayak kuning-kuning gitu dan kayak ada desa-desa, dan ini kayaknya lebih ke ya seperti dunia mimpi lah guys ya. Berterbangan ini batu-batunya hebat sekali. Memang mimpi bisa membuat apa saja ya. Juren,我要仔细看看这里。 那我和师兄也四处瞧瞧。随意，这里没什么危险了。Okay, jadi mereka semua bereksplor sendiri-sendiri ya guys. Jadi kita langsung ngomong sama si Resmon. Nah, gue lihat dulu pak, Resmon di mana? Oh, di bawah. Dia di bawah sana. Tuh di sini ada teman-teman yang lain nih. Kita ngobrol langsung sama Placement. Hai Placement, kamu kangen nggak sama aku? Juren, 这里的土很适合种地啊, 我喜欢这儿。 看, 我有种子, 可以先种起来。 不过, 还有些别的事。 需要我们做什么吗? 有人一起的话, 速度会更快。 那主人，你可不可以帮着准备其他东西？你把想要的告诉我。好，我也来帮忙。师兄已经沉迷进去了，不要管他。在田里可以撒下种子，种不同的植物，收获各种各样的好东西。在田里选好种子，就能开始种了。种下以后， 画面下方可以查看种子的生长情况。主人，你试试吧。Okay, kita bercocok tanam ya guys. Okay, ini malah jadi berkebun kita di sini. Udah. 用田埂上的水壶浇浇水，植物就能长得更快。 Kita mau siram air. Gimana siram airnya? Ada alat yang harus kita ambil nggak sih? Oke, oh ini, udah kita siram. Okay, jadi kita disuruh jalan-jalan dulu ya sekitaran sini. Di gua sambil menunggu apa sih namanya? Sambil menunggu itu tanamannya udah kelar, kita jalan-jalan ke atas. Oh, apa ini? Kok ada prisma lagi? Ini tempatnya besar, bisa digunakan untuk membangun rumah. Di sini ada sebuah kawasan, jadi kita bisa membangun rumah di sana.
建房子要很多木头。主人，你能不能帮忙找找？附近的也可以，但要结实些的。Kita disuruh cari kayu. Yang kuat ya. 这根看起来不够结实。Okay. Terus kalau yang ini? 这根足够结实了，应该可以用。不错，先留着。Okay. 再去别处找找看。Kita coba cari tempat lain ya guys. Kayaknya mereka mau bangun kerajaan ya apa gimana sih di sini? Gak paham gue. Ini kuat lah ini kayaknya. 这根足够结实了，应该可以用。还是不够，再找一些。Oke. Okay. Cari lagi. Kayaknya masih gak cukup. Oh, ini gak ada. Tentang.Ini, 这根看起来不够结实。Iya, sepertinya kayak ranting-ranting. 这根看起来不够结实。Oke, oke. Kita cari tempat lain. Oh, ini ada ikan. Oh, ini kayaknya kuat nih. 这根足够结实了。应该可以用，木材应该够了。Oke, udah cukup ya kayunya. Hop, kita balik ke atas ngomong sama si Prismon. Hey Prismon, ini udah kekumpul semua nih. Kamu mau bangun apa di atas workshop ya? Apa kita mau bangun kerajaan aja sekalian di sini? 这些木材应该够了，我准备准备就开工。Oke.Kita cari apa lagi nih, water site. Water site itu di mana? Di sini. Oh, di sini. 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 Di sini.那真是太好了。Tadi suruh mancing lagi. Talk to Prismon. Oh, okay. 在别处钓鱼时，可以得到各种不同的鱼，把它们放进这个鱼塘。将来就能收获许多的美味。可惜现在还没有渔网，暂时不能捕鱼。jadi kita tinggalin aja itu sampai ikannya dapat ya kita ya. Ni kan, 那些灵气已经变得和之前不同了。Wow, ini Prismon. 工房里需要很多的工具，可是这里都没有。主人，你能去杨平的集市上帮我买一些吗？Kita harus pergi ke Yangping. Open Yangping ini terus ke sini. Jadi kita teleport balik ke Yangping untuk beli barang yang Prisma butuhkan ya guys, peralatannya. Karena dia mau bangun workshop satu di atas, terus tempat mancing, bukan tempat mancing sih, tempat kita pelihara ikan biar bisa makan ikan. Dan terus yang berikutnya itu.Mau bangun sawah. Jadi kita tadi udah nanam 4 benih dan udah kita siramin juga. Jadi tinggal kita biarin aja di situ biar dia tumbuh sendiri.
sama ikannya juga udah di kita letakkan umpan di situ ya. Jadi kita tinggal tunggu aja kapan ikannya nyangkut. Terus sekarang kita langsung beli barang yang dibutuhkan sama si Trismon. Jadi di sini gue langsung pergi ke tempat yang perlukan ya. Kita langsung aja.莫名其妙摔什么摔？小兄弟，你走路也太不当心了，我来帮你吧。这剑怎么瞧着已经生锈了？不对，不是锈，也不晓得是啥玩意。这昨天还好好的，弄成这样，我怎么跟客人交代？客人？这是先前在客栈投宿的一位印老爷子的东西，他好像是个铸剑师，近几日他染了怪病。 睡了不醒，人就被送去医馆。掌柜的说他的行李一直放在客栈，也不是办法，让我寻个空拿过去。那两柄剑在畏惧太岁，畏惧剑也会害怕吗？若是反铁，反倒毫无所觉。越是有灵性的剑，越会如此。怕是前几朝传下来的古物，未必厉害，却已经有了一点灵性。太岁刃前，自然蒙尘。 那太岁好强啊！这几天夜里啊，都不敢睡。俺打铁的技艺是跟博物学会的先生学的。媳妇叫俺什么？来买锤子、剪刀，各种农具，我这一应俱全。我需要清单上的这些东西。我看看。 Kita nggak cukup duitnya, ntar. Kalau gitu gue jual barang gue dulu. 你要什么？锤子、剪刀，各种农具，我这一应俱全。我需要清单上的这些东西。我看看。Ntar kan katanya kita nggak cukup duit nih, jadi gue harus jual dulu buat ada uang. Oh my god, kita nggak ada uang. Kita nggak ada uang. Let's gua cari duit bentar ya. Kita harus cepat pergi dari sini. Tuan Fu bukan bilang. Kita coba jual. Ah ini aja nih gue jual, butuh 300 ya. Ah ini aja nih gue jual. Kita jual 2. Oke, kita langsung aja beli nih yang diperlukan. 你要什么？锤子、剪刀，各种农具，我这一应俱全。来买绣花针，我需要清单上的这些东西。我看看。 Oke, kita udah dapat uangnya. Kita langsung balik aja ya berarti. Berarti gua balik ke tak ke dunia Lotus. Oke, sekarang kita langsung kasih ke Prismon. Wow. Keren juga dia ya, dia udah bikin beberapa tempat gitu. Keren. Memang Prismon ini bisa diandalkan. Gong房建好了，工具也都齐备了。用我身边的工具架就可以制作物品了。Oke, di sini kita bisa bikin resepnya ya. Wow, apa ini? Oke,
Oh ini nih contohnya. Aku coba. Polis Mondong. Bikin berapa satu aja kali ya. Oh gitu caranya. Kita sekarang udah punya satu kue. Oke, ngerti. Aku觉得自己会的菜色还是太简单了，得有其他人一块来做。嗯，照顾田地的活只有我一个，还是有点顾不过来。要是有谁能帮忙就好了，不管是人是妖都可以，我不挑的。 Oh, bebas katanya ya. Itu suruh siapa ya? 一般来说，其他种族比人族的力气大，所以是很好的帮手。如果和妖族、兽族或者是灵定了契约，就能让他们帮忙一起劳作，收获更多的东西。主人，你是这么厉害的大妖，一定有很多妖愿意跟着你的。主人，要是有哪个族的跟你定了契约，你就可以让他们出门寻宝。 照顾田地的活只有我一个，还是有点顾不过来。要是有谁能帮忙就好了，不管是人是妖都可以，我不挑的。嗯，OK， kita coba ngobrol sama si si Yunyue ya. Wah, banyak sekali misinya kalian lihat. Looking for help. Gua di sini cari si. Oh, dia ada di situ jauh banget. Oops. Tersini kah? Hop. Ah, ini dia nih. 我叮嘱了一下灵星剑，让他们对乌兆那些人小心着点。你觉得梦境之事与此有关？说不准，但是太巧了，乌兆正好醒过来，而且那个墓里也有黑莲，不是吗？ 曾英说，思维找他报仇，要是乌之堂真的跟皇帝之间有什么仇怨，这事就还没完。乌兆这个人，比想象的还要危险。毕竟是西陵的鬼师。乌之堂最强者会被尊为鬼师，乌兆幼年时即得此名。他和靳云。 哪个更强？若论武技，自然是靳云胜。除此以外，确实难说。看样子靳云这人对自己的剑术还真是自信，连佩剑都要取名叫太岁，就差没在脑门上写“谁敢惹老子”。他这性子，肯定不讨人喜欢吧？靳云不是那样的，不过。 他的确是一个骄傲的人，太岁任下千峰必异，也并非全是臆造。好、哦，说来听听。自轩辕丘往北有一宗门，立派之时受了仙人指点，很是以此为傲。那之后300年间，门人修习剑术之余，亦铸造了上千柄好剑。那一代的门主。 对靳云的名声多有不服，遂以千峰城镇邀他前去一观。靳云行至山腰，大阵便在脚下，太岁凌空而斩，剑皆落尽，剑阵崩止。那什么门主，岂不是要气疯了？他怒不可遏，便要靳云换下太岁，用他们给的剑与派中好手连番对阵，整整两天两夜。 战至无人可战，那些人仍未能一胜。靳云离开时说：“在我之后300年，贵派不需使剑，便是让他们先想清楚剑术之意。莫要连最寻常的一挥一挑都练得不够。”好狂，他这一句话
就说掉300年。对方既是教阵，胜得起，自然也该败得起。那门主羞惭万分，果然封闭山门300年，几代弟子苦心研习，在后世倒成为一个颇有名望的剑派。这些事情，像是你亲眼见过的一样。静云很忙，他来白梦泽的时间越来越少。去那个门派的时候，他的身体已经有些不好了。大约是想趁着还有机会，带我出去走走。古早那会儿，出门在外是什么样的？那时的人间不像现在这样热闹，往往走上几个月都不见旁人。有时候会觉得天地间非常安静，安静的像要把我们两个都吞噬掉。你也会害怕这些？我当然会怕，那时我还只是一只幼兽，外面千山风雪，天幕沉沉，我看见了就有些惶然。是啊，天地为囚笼，天又那么大，跑都不知道往哪儿跑。没什么，你俩出个远门，就只有他带着你。我还以为静云该是前呼后拥的，他是部族里的大英雄吧？静云说过，像他这样的人，只有死了才会成为真正的英雄。这话有趣得很，静云这个人还挺有意思的吧？那些人既敬他又畏他。轩辕秋曾经有过一个传言，说静云被凶剑太岁迷惑了心神，会变得越来越世煞。总说凶剑多半有剑灵，太岁也有吗？太岁虽无剑灵，凶性却是只多不少。这又是什么道理？大多利刃虽然饮血无数，所图终归是人间之物，太岁却是杀了数不尽的魔。魔域一直有隐约的传言，始祖魔因怨恨而生，是以许多魔的身上都有这种印记。太岁自然是怨憎之气缭绕，若非静云意志过人，剑中又有辟邪之力镇守，后果犹未可知。但我用着似乎没什么不顺。你本身便是辟邪，而太岁沉寂数千年，上面的气息也消散了许多。那他的力量岂不是变弱了？太岁本就是一柄未完之剑，若有机会，你或许可以试着继续锻造他。他当初由西陵工匠铸成，一开始并未加入辟邪之力，直到静云结识了辟邪族，他们对人间的剑术颇有兴趣，西陵那位工匠便为之打造了王剑天路。逢魔族来袭，静云想尝试在铸剑时融入辟邪的力量，这才有了太岁的第二次锻造，但当时战事吃紧，最终未能完成。静云已经带着太岁去了战场。这么说来，天禄和太岁出自同一个人之手。云无月，啊，可以了。Lagi cerita asik-asik dia hilang. Kayaknya ada kayak hantu-hantu gitu gak sih? Kalau misalnya dia udah mati kan arwahnya gitu masih bergentayangan, dan setiap jam berapa gitu biasanya bisa mengulangi kejadian sewaktu dia terakhir masih hidup.
Dan guys, gue rasa untuk video kali ini gue cukup sampai di sini dulu ya. Nanti gue bakal lanjut lagi ke part selanjutnya biar nggak terlalu panjang di part yang ini. Dan ya, kalau misalnya kalian suka dengan video game ini, jangan lupa untuk subscribe, comment, share, dan like video game ini. Dan juga bagikan ke teman-teman kalian, dan teman-teman kalian juga tahu ada game yang namanya Gujian 3 yang visualnya oke banget. Oh iya guys, kalau misalnya kalian ada request dan ada game atau ada suatu item atau ada suatu aplikasi yang harus kita review, kalian bisa tinggalkan di kolom komentar di bawah. Nanti kita akan coba bikinkan videonya ya. Dan segini aja gua Kenny. I'll see you on the next video. Bye bye gamers.